Oh, mirib kerasa. Oh, kerasa berkai-kaian apa? Wah. Kong ning ya, yang tu. Né, bang wigunane bapa. Ngangon ya cening bagus banyak. Angger umpan niki, nyalé. Cara mancing ini, nyalé angger umpan. Cai suba ningeh orta. Inggih punapi? Cai suba nawang bukti saksi. Nggih. Kéngkén paridabdab ya ning. Inggih, parang ya. Yén sing winaya né ada. Nah. Sinah nirda kejawab. Oh, sastra. Naya sandi niki. Nah. Sastra muang linyokin. Oh, musuh menang linyokin. Nah. Abang sida mati boleh pejalan. Nggih, makin punapi? Lan pada macecingan. Nggih. Bapa kanggonin cai rasa. Rasa niku. Nah, coba yang mana? Nggih, iya, punika, nggih. Oh, nggih. Luwih kautaman aji tenung ngrasaken di kata lagi. Aduh, ya. Jeg bangun aji tenung itu. Waduh. Panas. Panas, kukun bapa panas. Ini, ini Islam ini. Ane mawe panas. Ni ngeranang napi ni? Sawire sempurna ke lampu. Ah. Kagak benyol lagi, kagak benyol. Rasa ane takon cai. Inggih. Teh, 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 wiwasa, wiwasa. Ke gedung niku. Gedung, gedung. Gedung. Yén sing ada barang ane mau utama. Inggih. Sinah sing makletek rasan bapa. Oh, nika ning mawe dah. Cara magnet. Hah? Yén ada besi pasti sedot. Waduh. Duh, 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 iwasang di bebaturane. Nih. Nggih. Aduh, ni nyaga nyodong. Tawang ci nyente. Comadan kalika. Kalika, kalika, kalika. Duh, ane nyaga barang utama nitu. Ane bakal sida ngepet paten ya ning walungan. Iya, jani ngaraga newek mematah. Jani bapa kamu. Manyih dong. Sinah bakal tetangga. Nah, oh, sampun. Ayo duwe punapi? Satu hari ini, Pak. Nggih. Karamat ciri ya bapa piparean uti rupa nganaken ikanang Brahma geni. Wah, jadi bapa ngelarang Brahma geni. Brahma geni punapi? Wajib pemilu, nerana dia. Nah. Cocok, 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 cocok. Uyuk, alu, uyuk, alu, kengkeng. Iya, uyuk. Makin, makin nuwun. Nenek manuk kengkeng. Ida sampun, puraga yang suci. Sampun dasare apa dalem madue jati. Dados malih makaryane tan becik. Beli. Sastra meraos ne madan maling maguna. Maling maguna? Ha, jani yen macelep umah kambing, sing dadi kambing. Macelep umah macan dadi kambing, amah ke macan. Dadi macan mana? Iku dasare. Apa ya itu mami tadian? Lah, bisa lima kawin dah. Sang Pandita, Sang Muniwara, Sang Aduyati. Inggih. Anglaraken batin ingkang nampung iwu. Mangda kedasaran antuk pengiwu. Oh, parang wiryan pahoman dasarnya. Nah, tuh gede. Pahoman ngaran Brahma. Nggih. Brahma ngaran api, api ngaran agni. Agni, nggih, patut. Apan ngriwus kagesan. Sangkaning pangurip Sang Hyang Pasupati. Nggih. Wana sarwa buta parike paraja. Nah, uling di pahoman to bekel Lekad sahananing tumbuh, sakaning pujan Ida. Cuk, ayo tuh gitu gue mau ya. Nggih. Pang sing ingat lah, gawah. Nggih, nggih. Siagang aliang ragan cai tongos. Oke. Pang tusing kanti tetangga kan. Silih pang raga oke, Cak. Bener. Nggih, Cuk. Ya, ya, Pak. Apa bakal nguncara? Muka beli mengkapi. Brahma geni kinukupaning buana. Ayu ada anadi Kalika Maya. Ida bakal nyadi rupa matemahan Kalika Maya. Sarwa kuda masilem dewa, dewa magni. Waspaligaya namah. Meseh, Pujo, meseh. Badil ida jani. Gelis aku. Eh, ya, ya. Nah, dia jadi gelah suba nyuti rupa. Iya, sampun ngentos niki. Nah, iya. Duh. Lingsir nih. Dadi nak Madura. Anak Madura. Muslim. Adi Muslim. Bugis. Bujuh Gigis. Jang. Ampun nyaplok nih. Hah, nyaplok. Apa bahasa halus nyaplok? Ayo mangan, mangan ngong. Jangan. Apa kata dari dikasih apa ya, Bapak, kaya mana? Wih, aduh, kemar, kemar, niku patuh orang iki. Iya. Niku, niku penjagaannya patuh sekian. Mau kemarin mangkin penjagaannya. Sané ngemit gedongé, patah pisan ki. Patah, patah. Ampun, patah pisan ki. Wah, kecek niki barang. Niki, ya. Ayo, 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 ayo. Aduh, apa nih, kecek mana tuh? Apa? Ngatur kamu. Alon-alon. Becik, becik, merdu, bagian tiang mit. Punapi pikiran. Antuk jaga mamanya ke gedong niki. Sak wénten penjaga niki. Ayo, ayo, sang saya. Dadi sang saya. Kamu ayo bapak percaya ngelarakan dadi negara ngaji sesira. Nah, Haji Sesira tergelar jadi penjaga anu anu, ulasan anu penjaga. Iya. Nggih, nggih. Oh. Angge sira, Haji Sesira. Terus. Halo. Lep-lep pulas ya, weh. Waduh, waduh. Ampun, ampun. Weh, teko, ampun, ampun. Ah, dah. Weh, magalang lima, kaji lu gerok-gerok. Nih, ngiring gelis ngerangi. Nggih, gelis ngerangi. Marga, marga. lurus, lurus, lurus. Né wantah kasalahan lurus. Ya, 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 ya. Inggih. Kapan? Duh, ini nanjur di marjan itu. Oh, sasuré tawang beli. Hah? Né cén madan buda kecapi cemeng, né cén madan buda kecapi putih. Hah? Jo jalan kecapi putih, jo jalan kecapi. Oh, yang ada ngelah tongos. Jo ngelah tongos. Waduh, yo. Ampun, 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 ampun. Ada temuan api. Udah kita mau manduk. Tadi tengah nika dijo. Sados kan ijo. Ijo yén cakéné. Suba bakal kang apa? Napi ini cén pusaka, eh? Apa? Sami cén pusaka ini di Bandung. Yén cara nah sajan. Inggih. Ané gén kadar kai. Kulitné apa isinné? Sajan. Kenal sajan kulitné apa? Isinné bajang itu. Isinné ampun kepoléhan niki. Kadén pajalan pang sing ketangah. Oh, ya ngabon. Yén segala jani ngaba barang. Sinah liu anaké nawang. Oh. Yén suba isinné kaput. Dut. Duh, kapan? Panjang. Nah. Oh, mangké sampun. Kénten ida, kénten ida. Cara beli sang saya. Sangkaning winayan sira Barada. Inggih. Sida maning pustaka manganan. Napi nika? Canting mas. Wah. Gegelang I Walu Nada ada di madan. Canting mas. Canting mas. Apa marekin paraja? Wana lebur, wana maurip. Ada né mati, ada pangurip né. Wana utpeti, ana stiti, ana paralinan ning ra. Ada lekad, ada idup, ada mati né. Mangké sampun kepoléhan ngeseng kalawan idup puniki. Sampun sida manying ané wah sariran yayi. Suba sing ja mara mlajah, suba mabesikan ini suba apa gitu. Tuah sampun. Inggih. Manying ané wah sariran. Inggih, patut. Eman dén kumangké. Nah, ya. Amunaken sahananing wisia. Nggih. Sahananing desti telu. Nah. Wantarang jana malikin orang. Né mula tetujoné nyerot tengoka, eh. Nah. Malarapan ban baula duta. Kekudon lah, oh. Bibi ayam mediksa jadi gelukar gelung. Mangkana juga sida nglebur. Nggih. Pangrestian sira Sri Walu Nata nira. Nah, jani Walu Nata. Nah, kéné pantené. Inggih, betul. Pang sing ketangga cai ngatur ngayah, madu dini. Inggih. Bapa buin bakal mawali ka pasraman. Bakal lemah tulis pakai balik. Benar. Inggih, sapunika. Melah, melah, cai ngatur ngayah. Pang sing ketara, sing ketara. Nggih. Inggih, makana sedina mangkin. Cik, cik, marga. Nggih. Oh, iya. Oh, sing aman, aman. Oh, iya. Jani lantas ada kéngkén-kéngkén berat dong. Ragu, bertanggung jawab. Tak tadi rauh gitu. Uli sampun yan wus prapta hirayang kayangan dalem. Waduh, mawali mari kanang puri Pasirwan. Jaya. Pantesan sampun wau tiwas tata wedanan Palungguh Ratu Totikan. Sampun malih kawéntenan kawisésan Palungguh Cokor Déwa. Ini? Ya. Luwih asri rikananing kanan puri katon sira cekap tamu ini. Eh, sira nyaga, sira sami ngemit. Kita mara resik. Eh, mara resik. Pang jero tiosan itu. Ya. Sira rama mémé pipraya asanakan pararian marikanan gedong mapan sampun ri kalaning latri keteking lemah sira rama. Keluwihan sampun mangkin kadi sapunika. Jaga pesanakan inggih sampun kadi sapunika. Ngiring sira rama. Sayaga. Iya, singgah, singgah, luwiring Parwati pasira. Ada sanakan? Ada sanakan, ya? Tapi, tapi kawénten, tapi napi? Ya. Siapa ana wani manjing marikanan gedong sucian sira rami mémé? Nak ngranjing? Tur wénten sira. Tur wénten ngranjing mriku. Uli kalan sira rami mémé. Lumampah, lumasana mrikanan kayangan. Kerep, kerep ikanang maka garban ikanang gedong. Ah, obat nika gedongé daweg Ida lunga. Benar. Nggih, mangkin. Tangan dong. Oke. Wonten mawas-awas sira walunata mari gedong. Aduh. Engkén iki. Engkén iki, engkén iki. Iya, iya. Engkén. Oh, wau dateng, wau dateng, wau dateng, wau. Iya. Capek. Maafin. Ya. Siapa ana tamiu prapta iki? Oh, tamui. Oh, wénten, Ratu, wénten. Wénten, wénten, Ratu, wénten. Ana wang prapta. Inggih, wénten. Siapa ya, Yayan? Ah, nika, ampura titiang warang Palungguh Cokor I Déwa, Ida Mpu Raja. Kangen kota pring Ida anak sareng kalih, Ratu. Dang Hyang Mpu Prapta, prapta ing kéné, rikalan sira rami tanana barikanang puri mangkana. Inggih, nak nadak, Ida makayunan lunga mriki. Tapi nika, tentang napi aduh? Ini salah, ini salah. Kasihan aku. Ulangkan saja. Ayo, ayo. Wontian luir geni tinimbang minyak sirun. Agia. Ya. Wéh. Rumasa sira walunata. Sapunapi, rumasa sira dengan kamu, Ratu? Bradah Yayati Kitan Yukti arep madarma pawarangan lawan sira. Oh, nénten seken-seken kayun Ida pacang mapawarangan kanggo Bapak Cokor Déwa. Pangingkinaken winaya. Oh, sangkaning winaya puniki. Mraba duda sira paula ing kéné sawit yang titah sira Mpu Bradah. Oh. Bakula duda puniki kamargiang sangkaning ékar-ékar kadiang Ida Mpu Bradah. Lah makana kita kabunuh. Ah, iya, sapunapi? Lontar ikanang cangking mas sampun kawacén tekap sira Mpu Bradah. Betul sampun kawacén punika. Daging sarining panugrahan Dalem Aji Pangiwa pandengan nircaya niscaya pacang kisir Dang Hyang Mpu Bradah. Sampun kawikan antuk Ida. Aduh, Déwa Ratu. Sapunapi sané mangkin pakayun Palungguh Cokor Déwa. Sapunapi titiang mangkin puniki, Ratu. Aksamaya. Aksamaya. Titiang, Ratu. Titiang. Ayu mapawarah lawan anak tiang Ratna Mangala. Oh, sampun, titiang matur Ida Dané. Ayo, sapunapi sané mangkin, napi sané patut pacaksanayang titiang ayah-ayah titiang dalam pengungkur. Iya, iya, tiki pawilangan sira maka mawong tua. Oh, niki wantah wong tua, Ratu pacang muputang wicara niki. Bener. Cangcing rat, cangcing mas, pipraya mangki anunggilaken kanang cenana. Wah, Déwa Ratu duaning kadiangan Palungguh Ratu wantah semeton sareng kalih cangcing mas, cangcing rat. Kadiangan Palungguh Ratu cangcing mas, kadiangan Ratu wantah cangcing, Wah, sira Mpu Bradah. Yah, Déwa Ratu titiang wau ning punika Ratu. Cangkah cumangga sayur kita. Di? Ya. Sadinane mangke. Ini sira lumampah mari kanang tirah. Mangke. Ayo sama kada sapu lemah tulis jurus. Pamargi Cokor Déwa titiang ngiring. Ngiring sampun mangkin. Ya. Nggih. Oke. Ini boleh madan, sekarang anak diusir, usir kamu. Ajak titiang ngiring ya, titiang ngiring sekarang. Awas, awas, keramat diri barada. Waduh! Yain ku walu nata tumia barata ring yang ingandika kakangmu. Pinaka panebas karan sira barata. Oh, Swastiastu. Déwa Ratu, pamuruaning atur kocapata. Yai. Apa ngalami tanian? Tumia kita ketemu pacunduk lawan sira ya ke Barada kengkeni. Wis Déwa Ratu kocap, Dek. Nggih, tadi tumben anake buka Dewa mai, neken anake buka beli. Nggih, sampun, Dek. Nuwun darsanan kanang Brahmana Pandu. Sayuwakti luwih, luwih darsanan itu duane. Swasti. Patut. Yai. Aduh, ya sampun, patut. Manis saning muka luir madu drawa sojar di karang walu. Wah, kita Dewa Ratu sayuwakti. Nyunyur manis kadi angan palungguh keto getelang pecan ring kadiangan. Nanging menawa te atin te pait ketuka. Kéwanten. Nika tan cukup punika. Wacana kémawon sané pinih utama ring sajeroning hredaya. Mung hredayan palungguh. Ini. Ya. Kénkén petakonaé. Adi Walunata kénkén dadi tumbén nengok beli dini di lemah. Duung. Aduh. Kéwala yén ada nak melali ka pisangga, yén sing ada nak jumah, bani macelep umah naké, rikalaning lauk masing ada, apa adané to? Nah, napi wastané punika? Sané nuén rumah kan wénten ring puri, kadang bertamu, nak napi wastané nika? Wih, nantune. Inggih. Angau ikanang ketu perangan ikanang Siwa. Woi, nganggé ketu sané dahat madurgama. Abusana petak nuén Brahmana Yuki. Wih, mabusana putih, tan waluya sakadi sayuwakti Brahmana asli tingting. Menawa Brahmana mawir puja ya teki. Hah? Brahmana Yuki. Nang mémé matakon. Ija ada sulinggih minakadi mani maling ka umah anak. Oh, né madan utama. Maling dusta apa kéto? Ya, oh, kénten maksudnya iya, Déwa Ratu. Nuju iku mautama Brahmana Nista. Brahmana Nista sayuwakti kadiangan Palungguh Ratu. Duaning purun sayuwakti tedun pagirang tatkala kadiangan dané Ida Yari nénten wénten ring puri. Mamaling punika mamandung. Maling Palungguh Ratu. Woi, wau samangkana saturang yayan sira. Diah walu natin dirah. Yayi, ayo kita sawah pinangu dening penebas karan Yayi tinggi. Ding, ida nak I Déwa salah tampi ritatkala beli ngaturang ané madan pangastungkara, panyuwagatan ring rangka. Oh, parang swadarmané kapandikan. Wenang nglaraken swadarmaning agama. Duaning kadiangan ida pinaka pandita wantah swadarmané ida ngelah. Bilih-bilih swadarmaning Sang Maraga Pandita. Oh, nyatur loka pala saraya. Nyatur loka pala punika wantah agam-agam nika. Sabdawadi upadésa upatirta. Wéh, aturang sané pinaka upacara, kadi asapunika patirta ring ida. Nanging, nanging, kita anyenguhaken, anyacaraken swadarmané kapanditan. Tan wenang kadi mangkana Yayi Ratu Walunata. Adi sing wenang anaké buka déwa nyacat swadarman beliné. Bilih-bilih kita anyenguhaken Yayi niki paranak maling. Tapi malih, adi nyenguhang anaké buka beli. Apa pinaka bukti? Ring endi pinaka saksi? Warah kena lawan bagada. Kéné jang saksiné napi, Adi? Wéh, kita maweh patutur lawan sira Walunat. Wéh, makuweh sayuwakti kadiangan panuwun pemujaan. Nanging mangkin ida. Gimana sapuniki? Walunata prapta ing kéné tan arep aminta tutur lawan kita. Semangat Ida Yari mriki nénten nyemuatang tutur saking angan Palungguh Ratu. Ida mrehaken ilih kita muang saksi mangkana. Oh, mangkin Palungguh Ratu ngasang sané kabaos ilih kita bukti. Iya. Nggih, nggih. Menawa ta kita tan kemuruh rikang sira Walunata. Mirib beli nénten uning sapa sira titiang. Sira Walunata ngulihaken panugrahan sira Hyang Hyang Betari, panugrahan dalem aji buluh gemah, sida kamuruh risananikanang parilaksananing wong prabu. Kadiangan Ida Yari sampun ngamolihang aji. Prasida uning napi sang sapa sira sané rauh napi pacang rereh pangraos punika. Sampun uning. Betul, tigang sira Walunata. Ida ngranjing mari kenang gedong suci, angwaca, angamit kenang daging insanan sarining daging. Nah, mawinan kadi sapunika Ida Yari sampun pawikanan kadiangan Palungguh Ratu ngranjing ring gedong suci sampun wacén pustaka suci sané. Pradnyan kita mateman kalika maya anglaraken ikanang aji sasirep. Nah, nglaraken kamaya, nglarang aji sasirep. Patut ta kénten? Luur nian yakti-yakti pradnyan kita Walunata. Nah, iya. Jadi, wah, yén luir miang sakyang sejati, ya, ya, tinggi barada. Panglaraken gati nikanang pandung, gati nikanang maling. Nanging natan maling kepara kadining tengki. Wih, Ratu, kadi asapunika tekocak parang. Apa ane kula nglaraken nikanang petirta? Anawe pemari suda mariking paraja. Ada bacakan maling. Ane madan maling maruna. Kén to madan maling maruna. Ane cén maling kaguna? Yén maling anggon ngilangang kasangsaran jagat, to maling patut maling maruna. Yén maling anggon ngilangang sayah gumine, to maling né utama. Aparan kita tan surud-surud nglaraken anesti aduh kadarang jagat.